A lu ai chyeju manap ya dai hpawt gaw, anau ni, Madu Yesu Hkristu masha wunawng wuwa hpe lusha jaw sha ai lam kaw na mungga hpe jawm sharin na ga, mungga ga baw hpe chyeju shakawn chye ga, ngu nna ga baw jaw da ai. Chyum daw hpe hti na, Mahte a laika daw kaba 14, kaji 18, 19, shi gaw dai hpe ngai hpang de la wa marit ngu wu ai. Shawa masha ni tsingdu hta hkrawn taw nga mu ga, shi hkang da wu ai. Shaloi dai muk manga hte nga lahkawng hpe shi la nna lamu de mada yu let, dai hpe shaman ya wu ai hte, ahkyep alep nna muk dai sape ni hpe jaw dat wu ai. Sape ni mung shawa masha ni hpang de gam jaw mu ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Masha wunawng wuwa hpe muk manga hte nga lahkawng hpe chyeju shakawn dat jang, kachyi mi sha rai tim, Madu Yesu Hkristu gaw dai hpe chyeju shakawn dat jang, law law grai law hkra, law htam wa ai hte, masha wunawng wuwa hpe hkru hkra lu jaw sha ai ngu hpe mu mada lu ai. Anhte Karai Kasang gaw shaman chyeju hpe jaw ya lu ai Karai Kasang re. Kachyi sha re muk manga hte nga lahkawng hpe pyi la nna chyeju shakawn dat jang, masha law law hpe law hkra jaw sha lu ai, shaman chyeju law law hpe jaw ya ai hpe mu mada lu ai. Asak hkrung lam hta mung, anau ni asak hkrung lam hta mung, chyeju n chye shakawn jang, gade wa mi nang kaw lu timung, nga ai made mi, nga ai hte galoi mung law na n re. Rai timung, chyeju shakawn dat jang, nang kaw kachyi mi sha rai timung, Madu a lata kaw ap dat jang, nga ai made mi law ai hta n-ga, kaga masha ni hpe mung karum lu ai, jaw sha lu ai madang du hkra, Karai Kasang gaw jaw na re ngu hpe asan sha kam ga. Bai na shaman chyeju law law lu ai chyeju ni hpe mung matut na bai lahkawn la nna, hkang zing shangun ai ngu hpe mung mu mada lu ai. Dai majaw, kamsham ai kashu kasha ni, tinang kaw nga ai lam mahkra gaw shaman chyeju, Karai Kasang jaw ai shaman chyeju re ngu hpe anhte dai hpe kam jang, anhte dai hpe chye na jang, pakawn para n byin na hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Ga shadawn, dai ni anhte shat sha ai shaloi, anhte a shat ban kaw rawng nga shat hpe anhte rawng ai made mi mahkra anhte sha kau ra. Anhte kachyi mi sha sha nang am ai hpe gaw, majoi mi pakawn para wa kaw kabai bang kau, baza kaw kabai bang kau re baw, n galaw hkrup na ma anhte grai ahkyak ai. Tsun mayu ai gaw, shaman chyeju hpe majoi mi pakawn para n di na hpe tsun mayu ai lam re. Karai Kasang jaw ai chyeju hpe mung anhte mu chye hkra anhte mada chye ra ai. Hkam kaja lam hpe mung anhte sadi ra ai. Majoi mi pakawn para rai na anhte asak n hkrung na, hkam kaja lam hpe anhte n sadi na, kam ai hku nga na ndai mung n mai ai. Hpa majaw nga jang, anhte hkam kaja lam hpe n sadi jang, anhte hkumhkrang hkam kaja lam hta ning ra wa na, shaloi Karai Kasang hte aten la ai lam hta ning ra wa na, dai majaw Karai Kasang hte mung anhte aten la chye ai ni, anhte tai ga, hpa n re ai lam ni hte anhte aten hpe n shama ga, aten n nga ai, aten n lu ai nga na tsun ai ni, si ai du hkra galoi mung aten law na n re, aten nga na n re. Karai Kasang jaw da aten kata gaw anhte asak hkrung hkawm sa chye ai ni, chyeju shakawn chye ai ni tai ga, aten la chye ai ni tai ga ngu na tsun mayu ai. Aten n lu ai ngu hpe gaw tsun taw nga, aten n nga ngu gaw tsun taw nga. Rai tim, Facebook online ntsa kaw gaw aten tup aten hpring hkra anhte rawng taw nga, nga taw nga ai. Ndai hpe anhte gaw asak hkrung nga ga ai, dai hku asak hkrung nga ga ai. Bai na ma e, nawku jawng sa na matu ma hte grai yak ai law, grai shuk ai law, ma n dang hkang ai law ngu na gaw anhte jahpai chye ai, nawku jawng n kam sa. Rai timung, shinggan de gaw ma ni nta masha ni hte lusha seng hkan e aten shama hkawm ai gaw, dai ni anhte ni rai chye ga ai, anhte galaw chye ga ai, dai hpe ma anhte sadi ra nga ga ai. Karai Kasang jaw ai shaman chyeju a ntsa sadi dung ai hte hkang zing chye ai rai jang, grau nna Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju ni hpe jaw na re. Rai timung, anhte dai hpe n chye jai lang ai rai jang, dai ni anhte lu na lam nga timung, matut na naw anhte sum taw nga na, matut na naw anhte hkrat sum taw nga na re. Dai majaw Karai Kasang jaw da ai lam ni a ntsa anhte sadi dung kangka ai hte, Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye ai ni tai na matu ahkyak dik re. Lahka sha ai ni mung, bai na anhte lahka sha bungli hpe galaw ai ni mung, tinang lu ai gumhpraw lahka hpe lahka chyu sha mu taw nga jang, galoi mung law na n re. Karai Kasang a shaman chyeju ni re ngu hpe anhte mu chye na ahkyak dik re. Shaloi rai jang, kabrat hkra Karai Kasang nang hpe shaman chyeju jaw na, kabrat ai chyeju hpe mung hkam la lu na re. Karai Kasang jaw ai chyeju ni hpe mung anhte hti chye ai ni tai ga, Ya dai ni na aten, ya ndai aten gaw grai yak ai aten, gun rai ni lamu du nga ahkying aten, lam shagu hta yak hkak nga ahkying aten hta, dai ni anhte lu na sha na, anhte mala la yak hkak ai lam n nga, bai na hkam kaja lam anhte hkam kaja let asak hkrung hkawm sa lu ai, ndai ni gaw Karai Kasang jaw ai chyeju ni nan re. Dai hkam la lu ai lam ni a ntsa Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye ai ni anhte tai na matu ahkyak dik re. Karai Kasang gaw shi a hkrang bung hte hpan da ai anau ni a n-gup kaw na chyeju dum ai, ngu ai nsen hpe grai na mayu ai Karai Kasang re. Lamu kasa ni a nsen hta anhte hpe Karai Kasang a hkrang bung hte hpan da shi tsawra ai kashu kasha ni a n-gup kaw na chyeju dum chye ai nsen hpe grai na mayu ai, madat mayu ai Karai Kasang re. Dai majaw, anau ni aten shagu hkam la lu ai chyeju ni hpe hti yu let, Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye ai ni tai ga, ngu na mungga hte ndai ram mi n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Jahpawt manap jau jau hta, Karai hpe shakawn na, shani tup sak hkrung hkawm sa ai lam Karai hpe ap da na, lu na sha na hpu hpun na, ngai hta hpa mung n tsang ra, Karai wa anhte yawng hpe shaman ya. Yehowa hpe Haleluya shakawn na, chyeju daju hpan wa Karai Kasang e, na mying ningsang, htani htana hkring nga u ga, nye prat hkying hkra Karai hpe shakawn nga na. Jahpawt manap jau jau hta, Karai hpe shakawn na, shani tup sak hkrung hkawm sa ai lam Karai hpe ap da na, lu na sha na hpu hpun na, ngai hta hpa mung n tsang ra, Karai wa anhte yawng hpe shaman ya.